Mom. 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 Say, Mom. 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 What about Grandmama? Where's Grandmama? Grandmama? Mom! Grandmama? Mom! Grandmama? Mom! Say Grandmama? Mama. Grandmama? Mama. Mom! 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 Say Mom! Mom? Mom! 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 Where's the star? Yeah! Where's your nose? Close? Where's your nose? Yeah! This is my nose. Where's your ear? Good girl! Where's the ceiling fan? Good girl. Give me five. Yeah. Where's your mom? Mom. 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 Mama. Mom. Where's the star? Good girl. What's the puppy say? Woo woo. Woo woo. Woo woo. Woo woo. Woo woo. You silly. Mom. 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 Mom.